Siin võib ka juba kaevata, et siin on pahad ja masinate häälelt kuulda, see ei ole sobilik. Olgust ja... Tema hoidis mind tagasi, et sealt ei tasu minna. Ja küll. Läheme siis siit. Ups. Kelle koiva peale on tast. Aga rahmedele ei tasu, sest igal pool on elu ja nad on oma päevaplaani võibolla vaata paika pannud. Tegelevad millegiga. Ja siis sina ei saa rahmedele kui tulla. Aga vaata, et sinu plaan, see on arvades juhtudes kui sinu keskkonnaks. See on võrreldes kui tihti see nende keskkonnad on. Võib ju öelda, et neil siis aega siin olla küll. Saad võid juhti läbi ja... Kus lugu? Siin on veel isegi võilill. Oi, selle võtsime kohe niimoodi. See on nii hea. Mõttes kaasvõtmised. Oneme nüüd. Raatsi peale kõik ära võtta. Võtame. See tuli. See tuli. Need on nagu suured head. Selle jätame loodusele. Ja see oli siin matkus juba. Siin on küll hea saak, see on juba. Nii. Lähme edasi. Siin on nüüd. Vaatame ette, sest... Siin võib siis olla veel näiteks. Ma vaatan. Siikes on nüüd nii hästi näha nende. Aga pimedes muidu kui lihtsalt vaadad, siis enamust need ääred on eraldi sätendavad. Nii. See armastab ja armastab.
tehed. Nii. Vaatame, vaatame edasi. Selle taha, aga ma olen nii. Siit. Siit kahe puu vahelt peaks läbi minema. Siin ka tahad siukest moodi, miks need puud siin nõnda kutud on. Miks nad siin nagu need kõik on nõnda kutud. Üks veidi värk. On nad ikka, ei nad, nad on läbi saetud sellepärast. Juhu nad on siis kõik läbi saetud ka. Kindluse mõttes. Ei, see. See pole saadud miskit see. Miks ta siis nii kutu? See on saadud jälle. Aga see on siis lihtsalt see. Okei. Asja asja jälle. Lähme sinna kõrvalt asja. Lähme siia teise ilma. Ootame, kas siin on meil asju kahvis meil. Tervis. Eelekki liitavad siin miskit. Nii. Vaatame, vaatame. Nuusutame. Tunda. Miskit. Säätpult. Siit. Siit.
See on liigas tele. Vaatame edasi. Püsti see puid ka. Seenemikud, seenemikud, kus te olete? Kas on vähem või sõrgamalt? Hakkab looma. Siin on peale. Ja super. Ja see oli. Kus see on? Nii.
siis on ümber seil.
rohkem tähelepanu pöörama. Kus me kõnnime? Keegi küsib, et miks eestlane oma tuba ei lukusta. See eestlane selle peale vastab, et see on pööra enda süü, kui ta seal seal käib. Kui ta üle vandatult. Aga see, kui teised saavad, tähendab, et ise peab saama. See oli jah, selle filosoofia.
Ilus siit läheb, vaatame. Siia. Tuo pehmeä se on niin. Ainakin asia, että otat niiskit sisse, aga se ei pari yliiskit. Ilus. Kuivant kõrvalle kuiva. Teema nende kuivantega. Säässä kenen voi nyt tehdä endale muu tegevus. Sellise apandast rõndud, et sa oled pulga otsas rõida, siis saaks telefoni võida maaligi lihtsalt. Que decir caso
mitte mitte sama välja võtta kui seda. Saaki. Ju paneme lennurai. Vau, seda siin üksid settingid ära muute. Üllatuslikult. Ja ma laiv videos selgi minema võtta. Siis on pinde siin. Ja sinna ka saan seda aparaadil poole filmimise aeg. Justi. Lennuki režiimi sisse panna ja neti välja ja kõik neti ühendused välja, et ei kiirgaks üks asi. Aga käele kahjulik teine asi. Võtab patareid, võtab kotse ja tule nüüd kotse vaja ka praegu. Maksin jõute. Ei laega midagi ka. Ja mingi üksid teemused üle kantud, mis netist otse. Mis netist otse ja... Oho. Lillakad. Mis sa siin peidad? Igaks juhuks pisu ainuke on ikkane siin. Maailmas veel eri kõmi. Aga seda tegi, kus see inimene nüüd teab, kui ta satub peale. Millisele ajale? Millisele viimasele taimele? No selles lüüdi omast. Juba kui ta võtaks, et tea taimi, siis ju ei tea. Aga see võib üldse juhtuda küll. Üks päev. Ja kui vaadata, kas oleks see mingite kindlate taimede asjade vastu, või selles kindel olla, et... Ma olen selles juba tugevad algust teinud. Seda võib muuta. Siin selgelt ära. See põhjus peaks olema seotud kahjulikusega. Me oleme täiskasvanute planeedil või mis. Teine peale on ikka signaal sees peaks selle välja ka kuidagi võtma nii.
igaks juhuks, sest ega seda heli ei pea ju vabandust see igast ebavajalik asju on siin menüüdes, mis üldse pole vaja. Peaks nii pidi siis. Seda ei saaks panna kuskil. Nüüd vaatame, kus ta siin asub nüüd. Miks ta peab nii peidetud olema? Okei, aga... Kus me saaks panna paremasse kohta selle asja? Ühendus ekraani seadud. Taustapilt, taustavalgus. Taustapilt. Teeme miski tausta. Ja seeni asemel selle. Ja maailma pildi asemel. Seeni pildi saaks teha siia. Üle sellesse üle korda. Ülvaate kuva, mis see on ajal lõpp üks tund sees. Kirja suurus, teatud, kärjed jääve. See siis on, et ei tea. Siis teatud. Seda peaks uurima, mida need asjad üldse. Mis võis eraldi olema värvi parandus ja mis oliks see siin mitte parandatud. Üks siis tuleb siis mingi asja, kas ta füüsiliselt siis värvi mis see olla profiil, toonid ja see on see mis nali see on? Varundamine. Ja see varundad. Võtmis võib mitu minutit. Vali. Kontaktid. Okei. Okay. Kontaktid. No nii. Valmis. Rukoblood. No, kuskil vähem mingi koopia on. Mille vist. Nii. Aga ühesõnaga ei seda asja siit normaalseks panna. Seda asja siit normaalseks panna niimoodi viss. Nii, lähme vaatame edasi nüüd. Issa. Thank you.
Lei có hai bu ba sẽ bị Pizza sehen.
see toimib, võibolla kirjatakse ka kohtiru vabastatakse. Võtame kes vist voopaili kõrgas. Võtame see suur. Ah, kui hästi see rõhnib. Mis ta peab jääda? Miks ta võiks jääda? Tahtsin tema, et see on miks võttes. Siit on juba ansaatud, nii võtame siit ennistame ka. Miks ta on nii maru kõrvetav oli? See on ikka eriti kõrvetav. Need valged täpid siin ei pruukinud üldse olla need. Vaatame, mis seen siis olla võis. Tulli üle seda võre ümber. Vabandus, ma siin ümber lükkesin. Aga siin on iga... No jah, ta ei lõhna ka nagu... See oli üks küll imekibe värk. Sina mine söö seda edasi, kui sa tahad.
luules üldsegi ei tee. Ikka kui päris kindel ei ole, kas on kärbseseen või mitte, siis ei tasu süüa. Ikka ainult kui päris kindel, et on kärbseseen, siis on teada, et on turvaline. Kas muud söögi seenes tavalised seened on, nendega mine sa tea, võib siin alt minna. Kärbseseen on üks väheseid ainukesi lihtsalt tuntavad märgistatavad seeni, mis on turvaline ja teadab maitsev ja kasulik ka. Nagu. See on jah, et see on üks looduse kõige ohutumaid taimi, sest tema sarnast on väga vähe muud, mis oleks ohtlik, mis asja jääks midagi. Seega teades seda seent, et see on toit, on äärmiselt turvaline inimesele. Kupatus ja mitte kupatus on juurde, kui see praadimine ja kuivatus. Iga tähes. Nüüd on siin nüüd oma pead siin. Toimetan edasi. Vabandust ühekord seene pärast. Pidin kinnuse mõttes järgi uurima, kas on tal võre ümber või mis tal on siin ja mis sorti värk see on sellega siin. Nagu huvitav, kas sina ei näe. Kus ma üldse sööma hakata seda asja või? Kuidas sina seda asja siin üldse sööd? Võibolla sa oled sina sellest ainest jälle omakorda nukkest rippi, et anna olla ja teised on siin praegu juba mingis kosmoses, et on nagu. Nüüd päris inimeseks nüüd ennast trippi ja kui mõned, miks ka mitte. Teine lugu. Kõik on ka täitsa punane. Kõik on kärbse seenele kadunud kõik täpid. Nälkijatel on praegu pidu. Ei hakka praegu täitsa kaama siis. Kahju küll. Ma ei väga tahtnud ise seda. Võtan siis järgmised. Sure.
tahaks ikka selles mõttes, kui nad ikkagi õnnestuvad, siis nii. Ja mitte mingisugust õrna kibedust ka mõtta. Praegu ei ole toore seine söömise isu. Mingis mõttes teab, et see ikka oli kärbse seen. Ma etsis turvaliselt hästi järgelt võiksin pärsti tulla neid ja siis saaks kuivalt tuleks kasvatada juba või kuivalt saaks korjata hulgi hulgiks iga teenuks äärtuslikega kuidas ma selle sealt ära võtan sealt. Päriselt lähen võtan neid siis selle ära, et minnad sinna teise seende juurde. Ai, need põldu neid sinna. Võtkas nüüd raske lugu, mida ei nüüd endaga peale hakata. Siis kui seda seend tuleks endale vaikku torvis ka. Kus ma nüüd sealt ära võtan. Pärast tagasi siia tulla, kus ma seda hakkan nüüd tagasi siia tulema, siis võtan neilt ära selle praegu siis proovime neile jätta. Viis nüüd raske, siis ma ei saa nii tahaks teha saan. Tugin selle võras, mis on oks tõmbad tagasi. Näite sinna kohal. Nüüd ikka öeldakse mulle, et järre korja ennast kokku ja võtta näkijatelt ilusti küsigi, ma jätan teile siis lihtsalt osa ja võtan osa endale. Nii. Opa. Nii. No siin on saadki juba kõhu täis. Nii, teiega teeme siis nemoodi. Et nüüd see väga ahne ei ole, aga väga ülearu ihnega mitte. No mis parata. Nii sinna see.
Aitäh! Nii. Kus puud võiks olla veel kasulikum leida miskit head? Tänne. Panna
mööda metsa. Sinna poole. Lähme pidem. Ikka siinti peale edasi. Nüüd tuli meeldi, ma võtsin kaasa ju endale õige kohtumetsa. Kus üks känd on, kus see... Istumiseks õige känd.